le Seigneur par entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Seigneur est Dieu, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son berger. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, Amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Psaume 5.
attentif à la voix de mon appel, ô mon roi et mon Dieu. C'est toi que je prie, Seigneur, ô ma foi, tu m'écoutes. Ô matin, je fais pour toi les appels, et je reste au Seigneur. Il n'est pas un Dieu agréant la piété, le méchant n'est pas ton hôte. Non, les insensés ne tiennent pas devant ton regard. Tu détestes tous les malfaisants, tu fais venir les menteurs. L'homme est le sang et le folle, le Seigneur le rêve. Et moi, par la grandeur de ton amour, et j'accède à ta maison. Vers ton temple sacré, je me prosternerai, pénétré de ta crainte. Seigneur, élève-moi dans ta justice, à cause de mes errements. Redresse devant moi ton chemin, Seigneur mon Dieu. Non, rien ne sera leur bouche, leur fond n'est que ruine. Leur gosier est un sépulcre béant, mielleuse leur langue. Protège en toi, exulte les amants de ton nom. Toi, Seigneur, à la prière pour ta faveur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Psaume 33. C'est en Dieu que mon âme se loue, qui les écoute, les humbles, qui les jubile. Ma délivrance avec moi, le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui, resplendit. Sur son visage, point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses, il le sauve. Il rend l'évangile du Seigneur, autour de ses fidèles, il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur. Chez des nuées affamées, qui cherchent Dieu, ne manque d'aucun bien. Venez, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Ô l'homme qui désire la vie, et qui un jour vous voit de des paroles trompeuses.
au mal, pratique le bien, recherche la paix, poursuis-la. Psaume 97. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Cantique de la sagesse, page 264. La
sagesse protégea le premier homme modelé qui avait été créé père du monde. C'est elle qui le tira de sa propre chute et lui donna la force de devenir maître de tout. Ô sainte sagesse de mille salaires de la peine, elle lui guida par un chemin merveilleux. Elle leva pour eux un abri pendant le jour et une lumière durant la nuit. Elle leur fit traverser la mer rouge et les conduisit à travers le long immense. Tandis qu'elle submergea leurs ennemis et les rejeta dans les profondeurs de l'abîme. Ainsi les justes célèbres célèbrent ton salon et un cœur unanime chante ta mince gloire. Car la sagesse ouvre la bouche des muets et délie la langue des Seigneur. À l'esprit qui habite dans le cœur, pour les siècles, amen. Du livre de vie de Jérusalem, au chapitre Au cœur du monde. Deux choses ont traditionnellement aidé moines et moniales à se situer et à se signifier dans la présence et la distance à l'égard du monde, la clôture et l'habit. Aucune clôture murale n'entoure le périmètre de ton existence monastique. Ne regrette pas ce que tu aurais du mal à fonder sur une seule parole de l'Évangile. Mais il t'appartient d'établir autour de ta vie une clôture morale. Garde fermement les temps et les lieux où il est prévu que tu aies en seul à seul avec Dieu ou en cœur à cœur avec des frères. Veille sur ton œil. La lampe de ton corps, c'est l'œil. Si ton œil est sain, ton corps tout entier sera dans la lumière. Mais si ton œil est malade, ton corps tout entier sera dans les ténèbres. Veille sur tes lèvres, que le Seigneur établisse une garde à ta bouche et qu'il veille à la porte de tes lèvres. Veille sur tes mains. Si ta main est pour toi une occasion de péché, arrête-la. Veille sur tes pas. Si ton pied est pour toi une occasion de péché, détourne-le. Veille sur tes rencontres. Ne va pas t'asseoir avec le fourbe. Chez l'hypocrite, tu ne peux entrer. Veille sur ton cœur. Là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Revêt seulement la cuirasse de la foi et de l'amour, avec le casque de l'espérance du salut. Alors tu n'auras pas peur d'avoir comme clôture la ville, car cette ville sera habitée éternellement. Jérusalem doit rester ouverte, dit Dieu. Quant à moi, je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle.
Alléluia, alléluia, alléluia. Seigneur de tout ton cœur, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Un scribe s'avança vers Jésus et lui demanda : quel est le premier de tous les commandements ? Jésus lui fit cette réponse : voici le premier. Écoute, Israël, le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de tout ton esprit et de toute ta force. Voici le second. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Il n'y a pas de commandement plus grand que cela. Le scribe reprit : fort bien, maître, tu as raison de dire que Dieu est l'unique et qu'il n'y en a pas d'autre que lui. L'aimer de tout son cœur, de toute son intelligence, de toute sa force, aimer son prochain comme soi-même, vaut mieux que toutes les offrandes et tous les sacrifices. Jésus, voyant qu'il avait fait une remarque judicieuse, lui dit : tu n'es pas loin du royaume de Dieu. Et personne n'osait plus l'interroger. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il ressuscite la force de salut dans la maison de la paix de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, selon ta foi, c'est le prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Selon mon Dieu, devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil de vent qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Oh, gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs. Dieu saint, saint fort,
Saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint. Tu nous invites à t'aimer et à aimer notre prochain dans un même élan d'amour. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Seigneur, notre Père, nous en appelons à ta providence, qui jamais ne se trompe en ses desseins. Tout ce qui fait du mal, écarte-le, et donne-nous ce qui peut nous aider. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. No.